Hayi. Besimane siyathandaza la. Uyona sithandaza thi komuntu nje uthi ufakele ama earphone ulalela amakhazi. Akasiva. Hey. Sitanzini. Babe, awu ultra fresh umbokobo kwa Drake 7262 Astram 1. Siyakhuleka nkosi yami kum. Kanti wena unjani? Usebenza njani? Ngitshela nje ngitoba uthi imibuto. Usebenza njani? Moya wami ulimele. Ngila nje. Moya wami ubhobuka. Kubhobukela bosesi labajola nawo. Ya, awu mina ngikabhobuke. Lapha mara moya wami ulimele uyayiva mani, uyayiva mina ngizama kusini. Bawina njani abantu? Bawina njani? Abantu wena usebenza kuyakutshela ke. La eSouth Africa lena silala nama break la silala nama raja la mayona has lawa sifaka phansi ngomqamelo. Ngingabo labantu abo manje. Live libhemile libhemile lonke live mazombi left and right, mazombi left and right, bantu babethu balenze kufa. Ngibo labantu laba. Angikhulumi ke bosesi wethu hulu hulu labahamba khona hulu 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 shayela moya nesinefu nje asisasebenzi noma bathi bafaka sinefu akusavaleki kule hulu hulu. Ngibo labantu laba. Naqedze wona ukuthi badlela bafana abantu besithembe nakunguloko ngulube lokulungathi imfene lokho kwagoalkeeper lokusebenza la eSouth Africa kuvimba khona la eSouth Africa la kudla imali yethu khona la eSouth Africa nyalo kuyavimba kuvimbela la Nigeria ngoba kona kwengulube yakhona le Nigeria bonke ukuthi nakuphela le tournament kuyabuya futhi kutohlala la eSouth Africa kudla khona la eSouth Africa kuhola kutokhangeta la nathi simo South Africa silibele siyakuholela labantu nje ubabona bagijima le basuthi le imali yethu la ngoba vele imali bayithatha la interest file bashiye isibhemile sonke qede bawina kanti usebenza njani mani nkosi yami labantu abathi ukuthi abathandazi balwe sinesiyathandaza mani bashiyele abantwana labamnyama labangaphahli le asathi nje ukuthi noma bangafa mathuna khona kumele siwakhombe enyakatho noma empumalanga noma eshonalanga kodwa uyabayekela bawina. Hey, Oga, what is your problem now? Hey, mkhulu. What are you trying to do? Hey. Uchuwa wachaka. What are you trying to do? Ah, hey, netingilosi yasimakaze sengiwo. Oh, nkosi yami ngicabanga nasezulwini sekubhenywe inyawupe nkosi yami.